mokolo changbe chublia bamsa di kai tor changno nini mo chong tai changle himlia ho chawi bamsa di changno mokolo changle chublia bamsa di kai
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa mengphaiwo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai संसार दिगिसिगि जरावबो जोंजाल बिरमान जरावबो बबिनि बुसारकनो लेखावै दङ जत्तनि मं ब पग्या खेतङ सुब्रायनो पयतवै तंनायरक जत्त लेखा जागै तंजाक Pandani pailawo olangmani khorang panda naitona jotto khapani takhuk tei bukhurokno belaike hamsakma tei chibairewi o pandawo lamsok jafio belaike hambai kaitani kok thairokno khnanani bagui o pandarokno nainai mani bagui jong amhai keno buskani salrogo bo kaitani kok thai khnanani bagui o pandano nailaibano hake jong phalawo teibo tori lokui manlainai tinike jong phonok jakmani bisa remsinini tang naini simi tang brui jorano tei salainai tei srunglainai Johon haino hai ise nugoka swari khoroksa ayang salkabai bekhakni phaisamani a swari phaiwei safaika a swari khorok bruirokno bathak baigradi songsarno ta sokomor laikhodi ang Israel sokni bisingo 1,44,000 no borokni talikhawo mothang jakha noisil togirigrana salkabaini phainai suwarile subrai jisuno ungkhna hanai honjago subrai jisu Israel sarokni bisingo je poito khlai mannai rokno kaitorni sil togoi mothangui naraknai hanmani kokse omo bo saimano sabo bini sabo bono poito khlaiwi tong phari okok thairokno tui jong tabo kaham khe khnalainai srungnainai tamokhe rosap mungtang sakhnai sakang bokhano tiyar khlai nalaigrana
Knawi tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathanaisa subra Jesu Kristo ni mangkatharbai haina hai khapang yapari lamsok japhiyo kicing tinini pandaw kitching khnalaibana tisrang laibana wansok laibana smai katalni paithak ni buchap phunukjak mani bijap rem snini tangnini smit tangbroi jorano teibi khnai tontonai kapani kicing cheng pele sakang khok tangai nalegrasiona phunukjak mani bijap rem snini tangnini smi tang thang jorao tamang swijak dong oro chungom haike swijak nolaibo hake ang tei khoroksa swarino kaitor kathangni sil tubui salka baini kasai phaima nukha kaitor haktor bai twijlangno derarona hnei phan romani a swari khorok brino bosotoni hai nei ringkha chung kaitorni selengrokno talikao sil buya sak haktorno twijlangno eba buphangrokno ta deraro khodi naichung swijak nuklayo oro tei khoroksa swari nei oro chung nuklaimani khnalaimani abo wngkha khorok brui swarini onklokni a swari o swari khorok brui swari rokni slai kotorkuk wngmano tamni hinba bo borokno samung tholui mano dagiwi mano Daniel bijabo tei Epis bijabo swari kaham bai hamyarokni tor mung bai kusu wngmung chung nuklayo Shaitan nikhe mutai hamya bodol kotorma tongo Shaitan keba bokrok ayang kaitorni bohaino swari kwbangma bodol kotorma khe tongo oroni swari a tei khorok brui swari rokno dagio samung rok tholo amhaike chung oro nuklayo khnalayo bo sotonui hai nei ringkha nei chung oro nuklayo khnalaikha amoni bisingtui sananayo hayungo kirima singsa bus sokphaina naiwi tongkha hake kaitorni selengrokni sakao dakti samung pangrukna nangsogwi tongkha bo borokni talikao sil buruknai je wngwibo ohao jolimani salni jorao borok mothangwi narakjakbainai sebarok male borok rok a swari rok samung tangrukbainai borokni sakao sil togrukbainai talikao mathai simani kothoma kaham remni chibreni tangnei chisani simi tangnei chinei jorao tamo Jisu sa knari tamni hinke sangsar snam jakfruni simi tabuk jora abo hai dikisigi waisa phano angyakho abo haitei obo anglakha tamke kaitor a salrokno bararokha angyakhe khoroksa phano kathang tonglak khamung haibano bini chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bararonai sil tokjak bororokni bagui a tekto thakjak jora bararei rojaknai khnai tongnai khapani kiching a tekto kotoro sabo bororok mahabuinai hamale subrai Jesu Kristo mul philphaifro mul philjakya borokrok Kristono nornai rok subrai Jesu Kristono poitokhlaya rok borok hamya rok borokni talikao tamo kaya rok silbai togui rojakbainai abonoli chung saiman laya motha abono saiman ya phano jugo chung asukno saiman laibo Kristoni ari yabreni kaya eba mari talikao bujakya borokrok paimanya phalimanya engnai nei kaitor kaya eba mari togui romanile a yabreni kaya eba mari bai solaiglak angle khakaho a mari abo borokni langmao pholani mari kaya se nukjagana nei khnai tongnai khapani kiching mathai simani kothoma kaham remsnini tangnai jiwo chung nuklayo borokni buthai nukuina norok borokno sini manwana nei chungaro swijak nunglayo borokni
tongma chama nuguine borokno sinewi mannai saborokno male diari phatrarokno kaitorno kebengnai bororokno kaitorni arirokno a tektoni jorao kaitorno siniyarok siniyana angbainai te ang khakao a mari abo kaitorni baithangni mari kayase angwana nei kaitorni kok thaisau borok tabuk hakjal angei tongmani teibo hakjalei thangbainaikho nei bosao जों kaitorni selengrokni tarikao sil buyasak haktorno twijlangno eba buphangrokno ta derarok khodi hanai sao khorok brei ni ulni aswari phankrak swari Israel sarokni bisingni baksa teike boini borokni bisingni apru mothale biang naina motha kheba apru oro ohayungo krikha angsinai thanai pandarogono जों khonalaikha tekto kotor sokphaina sekang subrai Jesu Kristo eba poito khlainarokno mulphiliti saitlangnai ang poito khlaio apru borok Jerusalem katalo Kristo bai tonglainai bosao boni borokni bagui tongthai snam sokuina thangnai hnei tabo kebo boni borokno hani sukake tlangkha borok tabu bobai sabai male subrai Jesu Kristo bai tesrapsani ulokhe kaitorni aroni kamiyong ongkhorui phaimachang noglainaikha jefro kaitor Israel rokno tui saw angwan sugui naima bai nugo bo salo bo jorao khorok busuk akorokno belaikhe srai khe sasao kaitor mothano tui kok saprule bo abohai khe kok satrungya polbu satrungya khorok busuk mathang chakha mathang chakyano tui tekto kotor ni jorao buini borokni bisingni borok kwbangma mathang chakbainai tamokhe khorok busuk mathang chaknai abole sajakma जों nuklaiya kaitor Israel songrokno tui kok saprukhe जों nuklaio bo jorao khorok busuk abno soikhe narakmani जों nuklaio lekhawi narakmani जों nuklaio kaitoni thani phunukjakmani bijap remsnini tangbriyo जों seijak omhaike nuklaio hake talikhao a sil bujaknai rok busuk bang abo ano sawi khnarokha abo borok khorok rasaitei saibri chibrei Israel ni joto bosongni borokno arot tongo ni chingaro seijak nuklaio khanai tongnai kabani kiching Israel dopha bisingni khe borok khorok rasaitei saibri chibrei se sil bujakbainai tamokhe जों nuklainai ha sakani boini borokni bisingni borok kwama mathang jaklai lekhabaiya angnai tini chonghor pastor rok sabai mano bo kamigo busuk borok mathang jakmung manbai khano tui sabai mano subarok male pastor chonghor rok tamokhe o tekto kotor ni jorao asukhe borok kwbang subrai Jesu Kristo ni thani phirok bainai mathang jakbainai kebo asuk hnai lekhawi manglak khanai tongnai kapani kiching जों thanai pandao salaikha asuk bisi kolokma जों kothma kaham pirlaiwi phailai bisingo bisisni bisingo borok manlaimani Kristoni thani tubulai manlaimani slai buskani tekto kotor bisisni jorao borok kwangkuk lekha baiya khe jisuna yasak bainai tekto kotor ni jorao kwbangma borok mathang jakmung manbainai bahai khe borok sil tok jakbainai aboni bisingtui afru phola kathar tongnai aro sil toknani samungo bo
pailaya ngai tongnai a jorao tekto kotorni jorao borok bangrona samung simibo khlaiklak apru a silse sanai a borok bo poito khlainai rokno hnai borok tekto kotorni bisingtui borok ma lailai phano motangjak bainai hnai phola katharse borokni talikao a silno togironai oroni a borok khorok rasai tei saibri chibrui abo tabuk o hawo butu khe bodol tongnai rokni bagiya tekto kotorni jorao Israel bisingni se asuk mothang jakbainai hai naislok kaisale omo kwbangma hai khe nukjago tamokhe omo jotoni sai kisaku khose angkhako omo Mariana hnai tam hinba bo jesuk kwbangno phano lekhawi mano swa male kaitor bo je samani abo haise ngnai hnai anglai khalkao borok khorok rasai tei saibri chibrui asukni Israel bisingni mothangjaknai ni angkhakao Israel ni joto bosongni borok na aro tongo naichung seijak nulaikha kaitor Abraham no ringfruni simino chukjaya khibijak cherjakya akorok tongbaio abo kaitoni thani kubui thase thakjak tinibo kwbangma chukya cherjaya khibijak borok akorok tongo ang saimano kwbangma Christian kaham rokno tini Juda tamni hinba tinini jorao mole je chukjaya cherjakya khibijak borok se Kristo no poito khlailaibaio tabukni molo ang sana naimake haise Christian kaham thakjak rok wngkha je chukjaya cherjakya borok se rumbisap remchukuni tangjaro Paul sao omongkha ahai Abrahamni nogo achainai rokni bere bebakno kaitorni bwsaya kaitor kok romani tui achainai rok borok se bosong soi hnai romjago naichung aro swijak nuglaibo a kok tini kubui thakjak rumbisap rem chisani tangbrini simi tangba jorao Paul tamo sa khnadi kaitor bono tamo hnai sakha bal mataino Suriya abo tui borok saisini no ang ani bagui naragui tongkha abo haino tabukni o molobu kaitor maya chabui chongmani abo tui borok kisisa tongo naichung swijak nulaibo Paul sananayo o jorao motha o asukni chukya cherjakya rokse kwbang kuk hnai au tini chini jorao bo asukni jai ongjaya chukjaya kwrija khibijak rok kukmangse chung nuglaibo mothao tekto kotorni jorao bo haino cherjakya chukya akorok motangjak bainai khorok bwsuk homale borok khorok rasai tei saibri chibrui khnai tongjani khapani kiching tekto kotorni jorao aborokno Kristoni bagui bachai kok sabainai a jorano twi mathai simani kothoma kaham remnai chibrui tang chibrui sao hake kaitorni hani o kothoma kaham sangsar gnangui bebak borokni thani khnarona bagui pirjagana aprokhe omol paiwana khnai tongjani khapani kiching kaitorni hani kothoma kaham wngkha Jisu thwimani subra Jisu Kristo phobjakmani tei subra Jisu Kristo thangui bachamani no se hino kothoma kaham a kothoma kaham no borok khorok rasai tei saibri chibrui borok pirnai sangsar gnangui borok pirbai khangkhe kwbangma borok rok khanabai khangkhe mol paisinai a kokthaino Israel dophani borokno sisaronai hake kwbangma borok Kristoni thani phirok baiwana a phiroknai rok kothoma kaham pirbai phionai khnai tongjani khapani kiching chung tabokhe
थांलायसिनाय फुनुकजाक माने बिजाब रेमस्निनि तां बानि स्मि तां चार्जाराव तामा सैजाक दं खोनाय दंनाय खाबानि किचिं अरस जों सैजाक नलायबो जुदा बसंनि बरक खरक साइचिनै रुबेन बसंनि बरक खरक साइचिनै गाद बसंनि खरक साइचिनै आसेर बसंनि बरक साइचिनै नेप्तालि बसंनि बरक खरक साइचिनै मनसी बसंनि खरक साइचिनै सिमियन बसंनि खरक साइचिनै लेबि बसंनि खरक साइचिनै इसाकार बसंनि खरक साइचिनै साबुलुन बसंनि खरक साइचिनै जुसेफ बसंनि खरक साइचिनै ते बेन्जामिन बसंनि खरक साइचिनै सिल बुजाक बायनाय नैथिं अरो सैजाक नुक्लायो बसं कायसा कायसावो बरक खरक साइचिनै खे से सिल बुजाक बायसियो अरो जों इस्राएल रकनि बसं जिगनि रकनो बोत्रां खे सैजाक नुक्लायो बरक खरक सासावो बाइबेलवो अमहाय वाइसि थाम साजाक खानै ते खरक बरक साफियो बाइबेलवो अमहाय खे वाइसि चार सैजाक खानै साइमानिया बोंबा सै तामके कावमा थाइवो आ बसं कायसिनै हनै ले सैजाक जों नुक्लायो वाइसा वाइसुले आबो हायया आकरखे बुजों नुक्लायो तामके आं आसगनो साइमानो आबोनो स्लाय थानि कायतोनि नहरमुं टंनाय बोमुं दारि क्लाइजाक थानियो जों पैला नुक्लायग्राखा जुदानि मंनो आयांले रुबेन से अक्रा बनि मंसे सकां ना तंमानि तामके अ रुबेन सिलेंमा सिंसा तंमानि बागै आ अक्रानि थाइनि याकनि मा केप्लेखा खनाय तंजानाय खापानि गिचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट नाइमातै तंया बरकबो जेसु अक्रा फानो ओंथों आरनि बनि अक्रानि तंग थाइनि बो मा केप्लेनाय हायफानो बो खबजागैनो तंखो खनाय तंजानाय खापानि गिचिं कायतर माया गना सम सख्लायनाय बरक रकनोबो बो हामजागो सम सकनो बो सिलें जागो हायफानो सम सख्लायनाय बरकनोबो खायरक जागो ताबो खावो सोंमकासो जेफ्रु ख्रिस्टान रक सम सख्लायलायबायो आफ्रु बरक मोथांजाक मं मानजाखे तंमानि आबुनि यागनि दे केप्ले त्रेंना खनाय तंजानाय खापानि किचिं केप्लेया तामके सकात गाहाम थागजाक नले मानिया खासिनाय आबोनिले यागनि केप्ले सिनाय कबांमा ख्रिस्टान तंगनो मोथांजाक खा तामके सकात के मानिया गजा बायनाय आबो हाय कबांमा बरक तंनाय पयतो ख्लायनाय रकनि बिसिङो कबांमा बरक सकात मानिया खाबायनाय बाक्सावा सकात गाहाम गाहाम मानबायनाय खनाय तंजानाय खापानि किचिं कायतर बबो तै खे बर रकनो बुसय ख्लाय आबो जोंअरो रुबेननि बिसिं तै नुक्लायखा रुबेन बनि पैलानि थाइनो केप्लेग्राखा बो बरमनि थाइनो केप्लेजाकखा तामके बेवाकनो बो केप्लेजाग्याखो बो अरो मं खुजागैनो तंखो तामके बनि मं पैलानि उलो पैला खुजाकखा जुदा बनि मंसे पैलावो ना तंमानि ताबुक जुदा बसंनि बिसिं तैसे सुब्राय जिसु फायो खनाय तंजानाय खापानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बरक फाय माने अहायंगो ननो आनामु थांनानि बागै अहायंगो बो फायखा बो बुथार जाखा फब जाखा हाके बो सालथानि सालो गथैना मेचेनि थाङै बासाखा बो ताबुक जोखावो निने बागै आनि बागै कायतोनि थानि सासरुइ तंगो खनाय तंजानाय खापानि किचिं नों सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतख्लायदि बनो पयतख्लायनाय बरक बो टेक्टो कतरमा हाबग्लाक बनो पयतख्लायनाय बरक बो मुल फिलिति सैतलांजाकनाय हाखे बिसि साइसा तंथगै सुब्राय जिसु ख्रिस्टय मा तंनाय जों तिनि आसक नख्लानानै गसनाय बसकानि पान्दाव मालायलाय फिसियानो आफ्रो जों तेबो कायतोनि ककथायरां तै काम सालायनाय स्रांलायनाय तैबोनि हामारिया जागलायनाय कायतो नंबाय तंगासथों हामबाय
Kapani kicing belai ke hambai opan nano khalogui nai tamani bagi te kaitor ni kok thairok no khnaragui srengragui tamani bagi belai ke hambai जों दिनै खोनालायखा संसार सकोमरना सिगां द्रबो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बनो पयत ख्लायमाननाय इजराइल सारकनो मथाङै नारगनाय बसायमानो साबो बनो पयत ख्लायमानखा काइतरनि सिल बालिखाबो तकजा खांखेनो आ बरकनो केबो फानो ताइ मुंसाबो ख्लायमानलिया काइतर बिनिबो सारकनो टेक्ट बाय टेक्ट कतननि sekangno khagui talang thangpainai tekto by tekto kotor jorao kaitor bo bini poito khlainai Israel sarokni talikhawo sil togui naruknai shaitan bo kaitor no poito khlaiya bororokno bukha slaiya bororokno horjlango talangnani bagui borokni talikhawo sil togui naruknai जों tabok jisuno nukyawi poito khlai tonai rokhe kuchugo tongtutui संसाराव सिल टकलाय मारक दिगि सिगिरक नगुइ तङै मानसिनाय फायदि अकक थाइरनि बागै जों ताबा काइतन हामबायरलायनाय तै सुरिवै पान्दाना माथागन बखा थांनाय सुवाना सुरिनाय अफा काइतन बेलायके हामबाय नों जों बाय तमनि बागै नि कक थाइनि बागै नों सालसा जोंनो थमैना फायनाय जों नों बाय तङैनाय असंसाराव टेक्ट कतर नांनाय आरो जों खबजागलाग आबनि बागै नों बेलायके हामबाय Nini hamjakma khairokmani bagai pana naitanai jotto nini busarokno nini logeo sawi mannani chubadi tefa kaitor borokni nokno khungo podre pod jangjal birman tongmarok tongkhenang norui borokno kaham kereng tonodi ni sanai surima jisuni mangbai sana amen belaike hambai khapani takukte bukuk sangjotton opandan naitamani bagai jeng buskani pandawa hain malai laifinai Dini asik nang sitheng kaitor nononi nogot jotto no hamari bai khobui tona sitheng hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha bi nokbar khapangni kiching haidi tinini sungmariwo hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remsinini tangnoyo Suari sabuni aroni se sil tokjak bijap dolsa tirui rohorjak khamu e kaitor b bubagra c borok d Gabriel Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi Chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo sei rohor ke belai no hamnai Nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply ngai manwana Sini bekhawa tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.
Suriwe loman toma nâng le maya gna nâng le khai ro ma ga nâng le hamza ma te ga ma gna nâng le mơ tha nai pha sang na phio nai pha la ma ta la re na ya pha nâng le maya